Eh, Ja, dia bang tadi yang perhatian, ya. Satu tadi kan, tangan tujuh sabahu. Nah, sabahu. Nah, tu lah. Nah, ini ko belajar awak main dadu dulu. Nah, biko lah naiak, biko sambuang di tangan lai. Bara lo capek tangan tu. Nah. Nah. Eh, taruh belakang dulu. Nah. Taruh dulu. Nah, tu lah. Sabab Maco, masuak. Ah. Jadi ndak, wah, ndak ado doh. Main apo catur tu? Misalnyo catur, tadi tu. Nah, ni paham? Ndak monjak ka balakang doh. Nah. Jadi, yang ma catur tu mindah, catur. Nah. Nah, biko. Oh, iyo. Ah, paham? Ah. Ah, oh, iyo, anu, anu. Sinjato lapeh. Bawa ka mano? Satu main bela diri. Ah, tu lah. Itu ka mano, anu, lai? Ah, sacapek sinjato tu tibo. Tu ka mano painyo, lai? Nah, jadi sinan ado catur satu, catur duo. Jadi iko pelajari dulu. Cuman aritmenyo model patang. Sia mulai dulu? Hah? Nah, Zikri, jo. Abih jo, model abih tang jo. Patangan, patangan lo. Tukar.